Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа нумай хваттерлӗ ҫурт чӳречисенчен 14 ача тухса ӳкнӗ. Иртнӗ эрнере тӳрех икӗ хӗрача реанимацие лекнӗ. Вӗсем чӗрӗ, йывӑр сусӑрланнӑ. Пӑтӑрмахлӑ тӗслӗхсенче кам айӑплӑ? Инкек ан тухтӑр тесен мӗн тумалла? Тупсӑмӗ пирӗн сюжетра. Пӗлтӗрхи ҫур ҫулта та 26 ача чӳречерен ӳкнӗ тӗслӗхе шута илнӗ. Вӗсенчен иккӗшне ҫӑлса хӑварайман. Ҫак пулӑмсен сӑлтавӗ ачасене пӳлӗмре пӗччен хӑварнипе ҫыхӑннӑ тата чӳрече яланах уҫӑ тытнипе ҫыхӑннӑ. Халӗ ӗнтӗ ҫак ҫакӑ шута илнӗ тӗслӗхсемпе республика прокуратури тӗрӗслевсем ирттерет. Ҫуллахи пӑчӑ ҫанталӑка пула чылай чухне чӳречесене уҫӑ тытаҫҫӗ. Ҫапах та кантӑк уҫӑ тухса ӳкнипе е москитлӑ сетка ҫӑлӑнса тухнипе ачасем ҫӳлти хутранах тухса ӳкеҫҫӗ. Пӗрисем сывӑ юлаҫҫӗ, ҫапах та йывӑррӑн сусӑрланаҫҫӗ. Теприсем ӗмӗрлӗхе куҫне хупаҫҫӗ. Тоже получила тяжелейшую черепно-мозговую травму, травму позвоночника, вот, травму брюшной полости. Тоже тут прогноз достаточно серьезный. Высок риск то, что эти дети останутся глубокими инвалидами после вот этих вот тяжелых перенесенных травм. Ашшӗ-амӑшӗсене тата ыттисене те асӑрхаттарса калас килет. Тархасшӑн, пӗчӗк ачасене пӗччен тӗллӗн пӳлӗмре пӗр самантлӑха та ан хӑварӑр. Чӳречесене уҫӑ тытмалла мар. Ун умне хӑпарса тӑма ача нумай ан пултӑр. Чӳрече умӗнче лартнӑ сеткӑсене пачах та шанмалла мар. Вӗсен ҫирӗплӗхӗ шанчӑклӑ мар. 2020 ҫултанпа ҫӗнӗ ҫуртсене блокираторпа ҫеҫ йышӑнасси ҫинчен постановлени хута кайнӑ. Кивӗ хваттерте пурӑнакансен те ҫак хатӗре лартма тӑрӑшмалла. Унӑн хакӗ 200 тенкӗрен хаклӑ мар. Пӗлтерӗшӗ вара калама ҫук пысӑк. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Центовская, Николай Скворцов.